بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله. سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. En torike Allaahu Lanɗo Wawɗo Jogiiɗo en, yo Allaahu jaabin toraare nden. Yo Allah wallu en feere ndu suudu nanngaandu no darnire. Allah wallu en feere ndu suudu nanngaandu no darnire. Barke yo Allah tette, ya Allaahu. Allah ɓantu fii nokkuure nden Fulɓe Ceeɗo ɗo, ɓanta fii julɓe Allah moƴƴuɓe fuu. En torike Allaahu o sonnaajo wonɗo wallude ɓee ɗoo, yo Allah wallu mo. Yo Allah wallu jurriyaaji makko, yo Allah wallu fii makko ila fuɗɗe haa ka haaɗi. Barke إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Barke سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke اللهم رب صل على محمد وسلم. Awa, ko on woni? On to laaɓike. Ɗum o laaɓike, ɓay ɓe defir bimbi law. Anndi o defa e law. Ley, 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 ley. Ɓe taw wiccu yimɓe ɓen. O fiɓɓay hoorde. Oumar, c'est bon. Seeɗa koni, on ko seeɗa. Lo tan juurana ɓe. Yaawe seeɗa moƴƴi. On présente ɗo hen. Allah ko amin. On jaaraama, haray ɗo meɗen halfini e mooɗon ko ɓuri ni nani. Inchallah. Awa. Awa, on jaaraama buy. Ko oɗa haali kon kala ko hatonjini e golle to so koy ko. Inchallah. Awa, on jaaraama. Awa, baaba, on jaaraama. Albarka mon nani. On jaaraama. Allez, mesdames, messieurs, ça fait plaisir, hein, de vous montrer en tout cas cette très belle rencontre qui se passe actuellement à Séré. C'est dans Mamou, hein, chez notre Néné Biro, c'est important. En tout cas, la pose de la première pierre, elle est faite aujourd'hui. Donc, les travaux commencent demain lundi très tôt le matin, autant pour nous de gagner de l'eau. Parce que c'est pas une chose qui est facile aussi dans ce village, hein. Et, Inch'Allah, mesdames, messieurs, e hoore ɗum ko woni waɗde fii hombugo yewtere nde, musidɓe. Approche-toi, voilà, c'est la maison de notre Néné. En hamdani Allah nana subhanahu wa ta'ala, musidɓe. Hannde yimɓe buy ari ka maɓɓe, yimɓe buy ari wondi e maɓɓe. Haray lan tori ballal julɓe Allah ɓen, miɗo faala partenaire gooto pat ko anniyoto ɗo sadaka. Okkora Néné meɗen ndiyam, parce que y a pas d'eau dans ce village. Y a pas d'eau chez Néné. O yiɗo ni, ni, ni. Ndiyam sintere alaa kam. Faut voir comme ça. Y a pas d'eau. Voilà. Oui. Koto. Yo ɓe addu non Néné ga. Donc, hara meɗen tori on ballal. Regardez, o yii, tawi hay ndiyam yareteeɗan ko mi addu. O yi ko mi soodu ndiyam adde. Kala anniyiiɗo okkori ɓe ɗo, hay so ko puits amélioré, un puits amélioré de 17 millions, ko Allah hokkata on. Kamɓe on ɓe waawoyta ƴoogude, ko goonga, ko pompe on ɓe waawayno ƴoogude. Kono, si en heɓi kadi puits amélioré, jiyo golloowo mo ɗaɓɓuɗen on, on ɗo waaway kippude fii ɗum ɗon. Kono si tawi woni faut 3 kilos pour avoir de l'eau, c'est compliqué, musidɓe. O wi'i wo bidon wootere ko 3000 francs yeeyetee ɗo. Haray wallire men fii Allah wooti Annabi. Je veux un partenaire qui va enlever ce sacrifice pour notre Néné Biro là. Fuɗɗoɗen kisan kadi ndun ɗon woyndu puis améliorer on ɗo, hara gaynde e sonnu. Haray waɗani hoore men musiɓɓe. Ko sadaka iloowo wonɗen e hollude. Ndiyan laaɓuɗan. Waɗen suka oppi mo waɗɗen hoore maamu, mo awa mo waɗɗen ka bumɓe ɓen to dindo, haray meɗen tori on ballal musiɓɓe. Je vous demande humblement de nous aider pour qu'on commence maintenant les travaux. Haray c'est très important. Prenez bien soin de vous. Bye.